Sahsi e mweidohng sowen sai, mwohn pwa mwalop men, 400 men sipit. Sahsi e mweidohng 400 erasi ansou. Komwa. Maing Chairman, I men pekihda ahi ansou. Komwi, komwi. Ma kupwur mahk pwe se kak ntingihdi ahi. Pwe I pahn wiliandi ahi pwoud oh nei sounkoa. Ni mehlelo iei mwomwohdiso en 400. I patehng kawahu kan me re patohwantiong kin kitail. Pwehki ei sohte wehwehki lapalap en wai en tiahk, oh amwail tungoal werek kan. Lapalap koaros en palien me mwomwohdiso, souleng koaros, I men pekihda pahn kupwuramwail, pwehki ei sohte ese mahsen wahu en pei wet. I men patohwan pekihda pahn kupwuramwail, re ketin kamwengei, pwe I en kak doadoahngki mahsen mengei. Pwehn mengeiong ie nin duwen ei patehng wia weliepe men. Se inenen kaping laud kihdohn mwomwohdiso en Mahn sapwellimamwail kasamwopil mwahu. Kalahngan en kumwail, Sasiona. Rerrer, tungoal kaping kalahngan, kalahngan en kumwail. Langalanga twe. Ke pahn pwuraki, ke kak doadoahngki sapwellimomwi? Pwuhk. Mwahu. Mwohn ei doulahte, se paseng kapingki me doula mwo, ngehi emen sek wia, sek sapahl, sek kadahng wahu kaping, sek saskus. Wauneki mahs koaros, KT, government, CR, keieu mwomwohdiso. Wauneki me chairman sahi, sapwellimomwi sahi. Mahmahki ngehi, ngehi pahn ngehi me keieu ahneki peren, Chris me, Pastor Rima Sirani. Ngehi sek ahneki kaping lap pwe Kauno Koht mweidehng ei sepin wahnpoaron, ei wahnpoaron la, ei sepin kamadipw sarawi, sampah pwon, ngehi paseng kamwahs. Pwe iei wei kaping en nin lap. Ongin dahme sansal sang mesen wa, lihdo ansou kis me ngehi ahneki kaping lap, chairman sahi en ruruwesu, keilahn aio, kapwanik sa, se ngehi pwuriamweiki dahme mino mwuhs, se pwuriamweiki de ia mwomwen sen dillahte, ia, wia kaping lap ong kumwail koaros. Mehlel doadoahk en rongamwahu kumwail pil me irla nan soangen doadoahk mehlel. Se pil amwail kisehn dahme Kauno kesihnen kumwail, sasi pil rahn. Kaping kalahngan kin pwuhmwahs, pwuh peidek mahs. Me inenen pwuhmwahu, de inenen sek lingan. Pwe ngehi men wiliankihdi kis. I mehlel, wiliankihdi suwed, ia, sounkowa ka, sounkowa me, ma rahn men sek wiahla kaping, komw kupwure, chairman sahi komw. Pwe re pil uhdahn arail wasa, ih sounkowa. Pil ketiko, ia, sounkowa teio. Kalahngan kumwail. Ansou kis me lapalap en rahn pil kin kalahngan. Ma kumwail ese wehwehkin lokaia kirinis. Ngehi pwe ire mahsi pwe dihme pwurkor. E pwur? Pwurkor. Kalahngan kumwail. Nan amwail kamehlele, Kauno me kaspahn soahng koaros. Pwe uwen me kan paskiong kumwail nan Sasi Reuben Anderson. Kalahngan. Mwohn mehkoaros, I men wahnki sounpei Koht, oh pil wahnki koarusie me iang patehng doadoahk en rahn. Ma ketin kupwurei pwe I en kak salehda, pwe I sohte wehwehki lokaiahn Pohnpei ni wahu, a I en kak doadoahngki dahme I ese. I leme me ahi pwoudo me pahn welianki pwehki ih e pil iang sounkowa nan aht mwomwohdiso. Ndaiong me e pahn welianki pwe e sohte iang pwukoa, a e pahn welianki kaping a dene soh, ngehi me pahn, okay. A I men wia ahi kaping laud ong Samatail Koht, pwehki sang ni ah koasoandi, en Kauno Koht ah koasoandi me inenen kaselel. Dahme e kin koasoanehdi kin uhdahn pweida mwahu. A I pil men wia ahi kaping ong tohn mwomwohdiso en Mand, pwehki dahme sansal ni mensengo oh pil ni sawas. Kalahngan en kupwuromwail koarusie. Kalahngan en komwasi oh nek dahme sansal me. I men peki dahme I pahn lokaiahn Mand. Ngehi uhdahn peren pwe depwa komwasi wehwehki pwe ngehi emen seri Mand. Ngehi sikida Mand. De ngehi sohte kak manokehla Mand. Ansou wet me ngehi keiahda Mand, de ngehi ke loaloid, pwe ngehi ke samanda. Ansou pwe me ngehi ke sikisik, de mineme, pwe ngehi pwihn kalimau de ngehi ahsang Mand. A pwe Mand mwahu a ong en nahsapwes, e ahsang mwo ngehi kasikepe pwudungdi nahsapwes ro lel daim. Pwe ngehi uhdahn kan loalehda kalahngan en Kauno pwe e mweidohng pwe ngehi kak ahdo wia kamadipw sarawi nan mwomwohdiso en Mand. De ngehi peki pwe kumwail kapkapkin kis pwe anahne sen pwurala, sen kak en sek sansal ong komwasi dahme komwasi wia. Kauno en kak pwurehng komwasi, de Kauno en kak kalapehla dahme komwasi wia. Sohte me sekila pwe mie saying ehu pil, ma ke kasehdala ehu peida, de e mweridi, dirisang. A ma ke kasehla lepwomwo, ke kasehla lepwomwo, e sohte kak en pwuridi. A ma ke kasehdala peida, de e pwuridi. Kalahngan komwasi oh nek pwe. Ngehi pwe ngehi kalapehkihla kaping koul, dahme rahn mwahu rehn me Mand. Ngehi pwe ketipedak, en ketipedakla daim. Pwe e sounkowa de se pidakla ia, dien. E ketikowa de me en ketipedak. De kak ketiparo. Pwe de pwe irail en rong koul. Ngehi seweng limwahu, a ngehi emen kin, ngehi ke peren kin koul. Pwe ngehi men wia ei kaping ong rehn Samsasi Koht. De kak rehn komwasi oh nek. Komwasi kupwurehla ngihl suwed. Lokaiahn koul kisik, ngehi kan mwahukin pwe ngehi kan emen koul. Kitail en ahneki mohngiong karkarak. Kitail en ahneki mohngiong mwakelekel. Ih me Kauno ketin kupwurperenki. Kitail en ahneki mohngiong karkarak. Kitail en ahneki mohngiong mwakelekel. Ih me Kauno ketin kupwurperenki. Kitail en ahneki limpoak. Kitail en ahneki popohl. Kasalehda omw peren ong Kauno Koht. Kitail en ahneki eimah. Kitail en pil kanengamah. Ih me Kauno ketin kupwur perenki nan tiong soaramwahu ong mehteikan. Kitail en mweidohng ih at mohngiong. Kitail en mweidohng ih at mohngiong pwehn kakaun. Ih me Kauno ketin kupwur perenki. Kitail en ahneki limpoak. Kitail en ahneki popohl. Kasalehda peren ong Kauno Koht. Kitail en ahneki eimah. Kitail en pil kanengamah. Ih me Kauno ketin kupwur perenki nan tiong soaramwahu ong mehteikan. Nan tiong soaramwahu ong mehteikan.